Hola, ¿qué tal? Pues otra vez aquí, dando lata con ustedes. He visto comentarios y me han preguntado, sobre el sonido que yo uso para Black Power, para Morena, Eclipse de Amor, ahorita que lo subí apenas, ahí pueden checarlo. Me han preguntado del sonido que yo hice, pero no sé si se escucha bien. Ok. Y pues este sonido yo lo hice. Es una edición. Es una combinación de sonidos. No es una edición. O creo que sí, no sé. Pero tomas el sonido y está. Les voy a decir cómo lo hice porque me han estado preguntando cómo lo hice, pero por mensaje. Entonces yo pienso que pues sería una buena idea compartirlo con ustedes para que ustedes se den cuenta de cómo está hecho el sonido, ¿ok? Para empezar, la canción es esta. Después ya empezamos acá. Ese sonido, disculpen, es que mi tecladito ya anda dando las últimas. A ver si no me equivoco. Aquí ya está. A09 Mini o LED. No sé cómo se dice, pero ese es el sonido, ¿ok? Cuando tengan ese sonido, lo pasan a combi 2 veces. Acá está, miren. 09 y 09. Una y 2 veces, ¿ok? Cuando ya están las dos veces, lo que van a hacer es hacerle una modificación en el detune. Miren, acá está menos 30 y más 30, como si es el mismo procedimiento que se hace para el sonido de Arturo Jaimes y creo que también para Cañaveral. se les desafina menos 30. Bueno, yo lo desafiné a menos 30 y a más 30, menos 30 y más 30. Y pues así me quedó. Si no estuviera así, se escucharía así. Oigan. Ahí está el sonido, sin la desafinación. Ahora lo vamos a desafinar a menos 30. Realiza menos 30. Como escucharon, ya se oye el cambio. Ahora el otro a más 30. 30 más. Ahí está. Y ahí está el sonido. Y así lo hice yo. No es el original porque leí un comentario donde me decía que ese no es el sonido original y no sé qué tanta madre. Pero pues este teclado no lo trae. No se pueden hacer maravillas. O a menos que yo sea muy güey que no lo haya yo encontrado. Pero pues no creo. No sé si sea yo tan güey. Pero bueno, ahí está el sonido. Y pues si lo quieren hacer, ahí está el tip. Y pues aquella persona que me insultó, pues que lo haga, que lo iguale y pues que lo pase, ¿no? Porque yo pienso que si está diciendo por algo, pues es por algo, porque pues él ya lo tiene y no sé qué tanta madre más. Bueno, ahí está el sonido, ya saben, mini LED, mini LED, ahí está, y ya más lo desafina a menos 30 y más 30, y el sonido les va a quedar así como a mí me quedó. Sí, obvio, si lo necesitan. A mí me gusta y pues ahí está el tip, ¿sale? Los dejo con un servidor y pues sus comentarios los espero, a ver si no me regaña por no haber subido videos. Pero pues ahí están y nos vemos en el próximo video, ¿sale? Bye.